الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها وبرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب، مفهوم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد الوالد أحمد عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنا. قال رسول الله، قال عليه السلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، dhâbu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, nerrosaken keadaan seorang hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika keadaan molaè cabut nyabâ, sampè' proses èangka' ka langngè', sampè' èpabâli polè, ampon èterrangaghi pertemuan-pertemuan sè sabellunna. Saterrossa nèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan dâ' ka para malaèkat untuk amolja'aghi dâ' ka si mayyit nèka kalabân aberri' lama'-lama' dâri sowarghâ, bân jhughân aberri' pakèyan-pakèyan dâri sowarghâ. Saterrossèpon, La ilaha illallah. Wa ya'tihi, lan teko ing abdun mu'min, si mayyit. Min rihihi, saking, min rihiha, saking ambune jannah, wa tibiha, lan wangine al-jannah. Wa yuwassa'u, lan den jembaraken, lahu, kaduwe si sinten niku, abdun mukmin, apa sing den jembarno, qabruhu, kuburane mukmin. Sapira jembare? Maddal basari, ing sadawane meripat, sejauh mata memandang, atau sejauh pandangan mata. Maddal basari, ing sadawane meripat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarèta'aghi saterrossèpon èngghi ka'dinto, bâri' ètampa'aghi sowarghâ sè ètempatana nèka bi' Ghustè Allah ètampa'aghi dâ' ka si mayyit ghellâ'. Èbukka' labâng dâri labângnga sowarghâ. Fatuftahu lahum abwabus sama. Èbukka' labâng-labângnga langngè'. Jhughân èbukka' labâng-labângnga sowarghâ. Sopajâ napa? Sopajâ menghibur dâ' si mayyit ghellâ', ta' aromasa seddhi, ta' aromasa sossa, ta' aromasa tako'. Èbukka'èn labâng-labângnga sowarghâ. Nah, èberri' lama'-lama' dâri sowarghâ. Èberri' kalambhi-kalambhi dhâri sowarghâ. Karna èparènta bi' Ghustè Allah, "Ifrashu lahu firasyan minal jannah, wa albisuhu libasan minal jannah, waftahu lahu baban minal jannah." Lama'è, jiyâ malaèkat, lama'è bi' lama' sè dhâri sowarghâ. "Wa albasu," berri' angghuy jârèya, angghuy sè dhâri sowarghâ. "Waftahu lahu baban minal jannah," bukka' labâng dhâri labângnga sowarghâna Ghustè Allah. Iyâ, tennang ongghu. Si mayyit ghellâ' ta' aromasa sossa, ta' aromasa seddhi, ta' aromasa tako' bân ghâlissa. Karna ampon èberri' kamoljâ'ân sè nga' nèka. Dhâr moghâ padâ salamet kaulâ bân panjhennengngan. Dhâr moghâ termasuk golongan orèng-orèng sè ècarèta'aghi saè nèka dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' cokop nèka, Kanjeng Nabi nerrossaghi dhâbuna, "Wa ya'tihi min rihiha wa tibiha wa yuwassa'u lahu qabrahu maddal basar." Si mayyit neng dâlem kobhurân nèka bânnè ghun coma bisa memandang atau bisa berangan-angan. Bânnè alam sè cokop èngen-angen è dâlem kobhurân nèka bhunten. Dengan memandang pun bisa merasakan bau harum daripada sorga. Ya, ya'tihi min rihiha wa tibiha. Èlong nèka bi' Ghustè Allah èpabâu si mayyit nèka bâu ro'om-ro'omma sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masyaallah. Jhâ' dhâng-kadhâng bâuna kobhurân nèka bisa tercium bâu ro'om, bâu mènnya' misik. Sè toman dâpa' dâ' ka Hadramut, dâ' Yaman, anèka bâdâ pasarèyan nèka kalowar dâri maèsan nèka kalowar mènnya' terros, ta' ring-ghâring. Kosot kalowar polè, kosot kalowar polè. Ya, nuduwaghi jhâ' è dâlem nèka berarti ampon ngèdhing bâu ro'om, sampè' èkèdhing dâ' ka attas bâuna. Dâ' orèng-orèng sè odi' pun mencium bau harum daripada pasarèyan ghellâ'. Masya Allah, ya, ètampa'aghi dhinèng Ghustè Allah. Mampu, ya, cè' mampuna. Nah, sè è dâlem kobhurân ngarassa'aghi bâu ro'omma sowarghâ nèka mon èkèdhing, nga' apa bâuna? Wallahu a'lam. Jhâ' bâuna sowarghâ. Bâuna sowarghâ. "Wa yuwassa'u lahu qabrahu maddal basar." Kemudian bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kobhurân nèka èpajembhâr sabârâmpa jembhârrâ. Bânnè sameter maso 2 meter, bânnè 4 meter, èpajembhâr sampè' 5 meter. Maddal basar, sejauh mata memandang nèka lèbârrâ tempat orèng sè salamet neng alam kobhur. Ya, alamma ta' padâ, ya mon tèngalana, mon abâsana, ènggi sameter maso 2 meter lèbârrâ. Bân ta' ollè lebbi dhâri nèka. Ta' ollè lebbi dhâri nèka. Ghi pon okoranna orèng mendem ghi pon nèka. Èbendem sameter maso 2 meter, dâlemma ghi sakèra orèng ajhângo sanèka ta' dâpa'. Sakèra orèng jhângo sanèka ampon sè tèngghina orèng. Orèng sè majjhânan, orèng sè biyasa ya ta' tèngghi, ya ta' pandhâ'. Ghi pon nèka tempat sè tempatna kaulâ bân panjhennengngan. Kèng bisa lèbâr, bisa lèbâr, sokor salamet. Èpalèbâr sabârâmpa lèbârrâ, bânnè karo coma sakilo, 2 kilo. Salanjhângnga mata jhelling, mon sampèyan ajhelling, dâ' bârâ', ghân dimma bârâ' rè sampèyan katella', ya ghân jiyâ la lèbâr. Lèbârrâ paghi' neng alam kobhurân. La ilaha illallah. Mon ta' èpalèbâr dhâri mangkèn, apa sè malèbâr? Bânnè meteran. Sampèyan abâsiyat, "Engko' mon matè, Cong, palèbâr tang kobhurân, Cong, palèbâr." Ta' bisa. "Engko' mon matè papaddhâng, Cong, èbâghi merkuri, Cong. Coco'an palanjhâng." Ta' bisa. Sè mapaddhâng nèka amal saleh. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pernah dhâbu, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Barang siapa yang masuk kubur tanpa membawa bekal, seakan-akan dia tadi itu mengarungi lautan tanpa kapal atau perahu. Sampèyan onèng, tasè' ka sè dhâlem ghi' bâdâ orèng sè bisa ngokor dhâlemma tasè', Pak. Penyelam, bârâmpa kedalaman dhâlem nèka bisa ghi' nangan. Èokor dhâlemma tasè' rè bârâmpa, dâri permukaan bumi nèka bârâmpa kedalaman ke dasar laut ghi' bâdâ orèng mampu. Mampu ngokor, mampu nyellem, menyelam ke dasar lautan. Kerrang nèka bâdâ dhâlem tasè'. Tapè bâdâ orèng sè mampu nyellem ka dhâlem tasè', ka dasar lautan ghellâ', dhâsarra tasè' bisa èangka'. Larang règhâna. Tapè bâdâ tasè' sè adâ' orèng bisa ngokor. Tasè'na apa jârèya? Tasè'na omor, Bahrul A'mar. Anèka tasè' nèka. Bânnya' rèng tasellem neng tasè' kobhurân nèka, Pak. Sè tasellem nyabâ. Bilâ tasellem ghânèka ampon, ta' bisa ètemmo amponan. Mon tasellem, tasellemma kapal, tasellemma laèn, mungkin ghi' ètemmo, bangkai-bangkai ètemmo ghi' nangan. Tulang belulang ètemmo, otabâ napa serpihan-serpihan dâri kapal ghi' mungkin bisa ètemmo. Tapè bâdâ tasè' sè adâ' bisa ngokor. Apa jârèya? Bahrul A'mar. Tasè'en pan-bârâmpan omor. Bârâmpa orèng sè tasellem è dinna' rè ta' bisa adâ' rèng nyalamettaghi. Marghâna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwits fi qabrihi." Mal mayyit, tidaklah seorang mayyit fi qabrihi, di dalam kuburnya, illa kal ghariqil mughawwits, kecuali enga' orèng-orèng sè tasellem sè mènta tolong, Pak. Kal ghariq, enga' orèng sè tasellem, al mughawwits, sè selalu beristighatsah, selalu meminta pertolongan, meminta bantuan. Kèng ta' èdhing sè èpèntaè tolong. Bhuto apa rèng tasellem nè? Bhuto apa? Orèng tasellem nèka masè èbèrri'na montor Alphard anyar ta' kèra endâ'. Orèng la tasellem, èbèrri'na montor bâ'na, yâ ta' endâ'. Orèng mon la tasellem èbèrri'na apa? Èpadhâddhi bupati. Tandhâ jabatan. Embhân orèng ghi' odi' rè kèng keadaan tasellem. Bhuto apa, bâ'na? Orèng binè' sè raddhin, ro, sè ro-katerro bâ'na, ro, enjâ'. Endâ' ghunana. Palèng dânnè karo sem-kalèsemman tok. Bhuto apa? Bhuto tampar. Orèng mon tasellem lem somoran, è lem somor èbèrri'na apa? Bherri' emmas sakarong. Kèng orèng lem somor, ta' ghellem tasellem lem somor ko'. Adâ' règhâna emmas bâ'na. Apa sè berharga? Tampar ternyata, Pak. Ternyata tampar, bârâmpa règhâna tampar? Kèng coma karena berharga, amal ghi' sanèka. Ta' berharga amal nèka ghi' odi', kèng kaulâ bi' sampèyan mon tasellem neng kobhurân, berharga amal nèka. Dhâbuna sahabat Abu Bakar Siddiq, "Orèng maso' ka kobhurân ta' ngèbâ amal, padâna orèng nyabherrang è tasè' tanpa ngèbâ parao, dâremma kèra-kèra?" Tasellem. Mon la tasellem bhuto napa? Bhuto kendaraan? Ta' bhuto. Bhuto apa orèng mon la tasellem rè? Bhuto pertolongan, pelampung. Pelampung nèka sè enga' jakèt, enga' rompi ro lho. Bârâmpa règhâna modâ. Kèng karna bhuto untuk nyalamettaghi abâ'. Bahkan mungkin kaju sè ngambâng è attas aèng nèka lebih berharga daripada segala-galanya untuk menyelamatkan nyawa. Neng alam kobhur ghi' sanèka adâ' polè sè berharga kecuali amal ibadah, amal sè saleh. Nah. Terro jembhâr. Yâ, bâjembhâr dâri mangkèn bi' amal. Terro paddhâng masè èbèrri'na merkuri sè buwat, 2 buwat. Masè sampè' neng kobhur neng tengnga PLTU. Mon parlo tokang PLN-na matè. Sè tokang matèra' dâmar rowa ta' bisa ngèbâ bâgèsèr, ta? Ta' bisa. Papaddhâng bâjembhâr kalabân amal sè saleh. Mon ta' ngo-sango dâri mangkèn. Dhâbuna sahabat Abu Bakar Siddiq, "Tsalatsun la tudraku bi tsalatsin." Ada tiga perkara tidak akan dapat dicapai dengan tiga perkara. Bâdâ tello' parkara sè ta' bisa ècapai kalabân tello' parkara. Pertama, parkara sè nomer sèttong ghi panèka al-ghaniyyu bil muna, orèng terro andi' soghi, terro soghi kèng coma ngen-angen ta' alako. Ta' bisa. Kecuali sè aberri' soghi Ghustè Allah. Ta' cokop usaha tok. Hanya berhayal, hanya berandai, seandainya, seandainya, berandai-andai, andai kata, seandainya, andai kata, cuma bisa berandai-andai, ta' soghi ongghu. Tidak bisa, hanya murni pangaterro, cita-cita. Hanya murni dengan kerja keras, tak bisa. Semata-mata melainkan atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasyabab bil khidab. Wasyabab, èngghi panèka keremajaan atau sifat muda tidak akan dapat dicapai dengan atau diperoleh dengan cara disemir. Tak bisa. Sè wa-towa rèya, terro ngodâ, dâmma. Èsemmir. Cèthagghâ celleng jhângghun potè. Otabâ cèthagghâ celleng kabbhi, jhângghun celleng kabbhi, ghighina la ghemmet. Tayyib, mangkèn kènèng èparèkkèrèna kabbhi, obu'en pasangan, ghighina pasangan, kolè' kèro', alias keltop. Dâmma'a, ta' bisa. Karena sadhâjâ nèka pon proses dâri Ghustè Allah, proses penuaan. Terro tanya ngetthok kolè'en rèng binè' bherri'na lulur bengkuang. Ollè onèng lulur bengkuang sampèyan? Mellèyaghi ra sakalè-kalè. Neng Pasuruan dhisa la. Wis sabunèn bâta tok. Lulur bengkuang, onèng bengkuang sampèyan? Bito'. Jhâ' karo lulur bengkuang, mas bito', bito' nèkakan. Bito' sè èparot, iyâ tetep kèro' dâ' remma. Lengngengngem bâto'na matana bherri' jeruk. Terro dâ' remma'a jiyâ. Dulu ta' roba orèng mowana tèdungnga èberri', bibirra bherri' odol. Terro manissa. Tamba beddheng kabbhi jiyâ. Ta' bisa, Pak. Terro ngodâ, terro abâli polè, ta' bisa. Nè, saompamana towa nèka bisa acarèta dâ' ngodâ, bo. Andai, seandainya, seandainya, seandainya sèfat towa nèka bisa acarèta dâ' sèfat ngodâ, mestè maèdo dâ' sè dâ' ngodâ. Wis, Cong, ko' la ngarassa'aghi, na'. Ngajhi pateppa'. Belajar pateppa', pacakang ngajhi, malè ta' nga' engko'. Rèng towa mestè ngoca' sanèka. Jhâ' sakènga towa rè bisa acarèta ka ngodâ. Berhubung ta' bisa acarèta. Can towa bâ'na ghi' ta' nga' engko' la, can towa. Can sèfat towa jâ la. Bân mompong ghi' nyaman. Ngabâs ghi' jhârna', kopèng ghi' jhârna' ngèdhing. Jhâlân kakè ghi' mapan. Jhâ' sampè' dhâddhi nga' engko' can towa. Bânnè orèngnga, towa rè bisa acarèta dâ' ngodâ. Mestè mencela dâ' orèng sè dâ-ngodâ'ân mangkèn. Karena pon la sèfat ngodâna èlang, ta' berharga, Pak. Game online siang malam. Hah? Padahal abâ'na andi' sèfat ngodâ, jhâ' sakèng ngapallaghi Al-Qur'an saayat bhâi samènggu. Otabâ ghâbây maca Al-Qur'an salèmpèr saarè. Salèmpèr bhâi saarè. Pa' bulân hatam. Du lèmpèr satengnga, saparapat, Pak. Saparapat sabbhân arè, 3 bulân hatam. Jhâ' sakèng kasehatanna ghellâ' satengnga juz saarè, lèma lèmpèr, 2 bulân hatam. Jhâ' sakèng sajuz bhân arè, sabulân hatam. Terros dâmma sè ngodâ lebbi lân dâmma. Sè wa-towa terro ngodâ, èsemmir ta' bisa. Ollè nyemmir, Pak. Nyemmir nèka kèng dalam rangka èngghi panèka paperangan, ollè nyemmir. Dhâddhi sopajâ ommat Islam rè sè noro' aperrang katon ngodâ, èsemmir kabbhi. Bânnè terro pajuwâ polè. Semmir terro pajuwâ polè. Haram hokom orèng nyerrim, apa, orèng nyemmir nèka ta' ollè. Karena obân nèka Asy-syaibatu, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Asy-syaibatu nurun yaumal qiyamah." Obân rè ghu-lagghu dhâddhi cahaya neng dina kiamat. Berarti mon towa, mon obânan berarti towa sampèyan imanna la. Abit sampèyan dhâddhi orèng iman. Bahkan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala enggan malo sè nyèksa orèng mon matè dâlem kabâdâ'ân towa. Sokor towana teppa'. Mon towa adâ' marghâna. Tawa towa adâ' marghâna kakè. Ca'na rèng Jhâbâ tuwè' towas. Tuwè' ghâ' ono' marghâna. Towa adâ' marghâna, towa bâriyâ. Ya, ta' andi' amal, ta' andi' apa, ta' andi' hataman Qur'an. Ya, karo towa bâriyâ jiyâ. Towa adâ' marghâna, towa adâ' ollèna. Was-towas, wa-towa. Moso' nyaman towa mon adâ' anona, adâ' ajina jiyâ. Dhâddhi, mala hokomma nabu' obân nèka makro. Jhâ' dhâbu obâna. Arè peringatan dâri Pangèran, kakè la towa berarti, Pak. Dhi, Din Soleh. Bânnè semmir potè jiyâ. Enga' dâlko', Lè. Cellèngnga sakonè' potèna bânnya'. Maji Busro, Somad, kon owanan pisan, yo. Akè san, yo, iyâ. Ketoro toko kènè' pisan. Ta' kennèng dhâbu, mapet, bulu kèjhâ'ân obân, bânnè karo obân. Kanjeng Nabi obân kèya, Pak. Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Syayyabatni Hudun wa akhwatuha." Maobân ka engko' sorat Hud. Obânna Kanjeng Nabi nèka bâdâ sè adhâbu 17, bâdâ sè adhâbu 18, bâdâ sè adhâbu 19 obânna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Syayyabatni Hudun wa akhwatuha," telah mengubankan aku, kata Rasulullah, Hudun, surat Hud. Apa isina surat Hud sè maobân Kanjeng Nabi? "Fastaqim kama umirta." Kanjeng Nabi èparènta èpakon istiqomah. Dâri berrâ'ân istiqomah sampè' Kanjeng Nabi nèka obânan. Sakèng dâri berrâ'ân istiqomah. Istiqomah nèka ma'nana napa? Istilzamut tha'ah. Nettepè ta'at nèka nyamana istiqomah. Salat berjamaah istiqomah, ngajhi istiqomah, maca Al-Qur'an istiqomah, sodako istiqomah. Rèya istiqomah. Roko' istiqomah, bânnè. Ko' kadhung istiqomah arè sèngko'. Mon ghântè Ji Samsu jhâ' engko' ta' nyaman, yèn ta' andi' pèssè bâ'ân, kèng. Bermelarat berarti. Engko' mon ta' maèn sekak rè engko' ta' nyaman, kadhung bânnè istiqomah, nèka nyamana isror, nettepè dhusa. Bhidhâ. Mon istiqomah nyamana nettepè ta'at dâ' ka Ghustè Allah. Ko' mon ta' san-rasan, ghighir nyèlo, kadhung istiqomah. Colo' apa kèra-kèra jâ? Kanjeng Nabi obân, obânna 19 Kanjeng Nabi nè ta' bânnya'. Coma, jhâjhâl, dâ' remma, Pak. Bâjângaghi. Cintana sahabat dâ' ka Kanjeng Nabi nèka sampè' mètong obân. È dimma bâdâ orèng cinta sè saling mencintai bisa mètong obânna? Binèna sampèyan sè cinta sara ka sampèyan, tanya'aghi bârâmpa obânna lakèna, ta' kèra tao. Otabâ sampèyan sè ngoca' cinta dâ' sè binè', bârâmpa obânna binèna, ta' kèra tao. Padahal cinta sara. Betapa cintana sahabat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' obânna èbitong bi' para sahabat. Sakèng cintana para sahabat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Luar biasa, ya. Sè nomer dua, tello' parkara sè ta' bisa ècapai kalabân tello' parkara, èngghi panèka nomer dua. Obân otabâ ngodâ, terro dhâddhi rèng ngodâ kalabân ngangghuy napa? Semmir, ta' bisa. Ta' bisa. Nomer tello', wasihhatu bil adwiyati. Sehat coma bi' obhât. Bâdâ orèng sakè' ngandellaghi obhât tèttho'. Ta' bisa. Kecuali èbhârengngè karsana Ghustè Allah. Mon karo obhât. Obhât sè mujarrab nèka tadâ' obhât ngan Al-Qur'an. Al-Qur'an nèka adalah obhât, syifa. Syifa'un lil mu'minin, dhâddhi obhât kaangghuy orèng sè beriman. Bahkan dhâbuna para ulama, sebagian dari ulama, obhât bânnè coma obhât batin, bahkan obhât zahir pun mampu èbârâssaghi, èsehataghi kalabân Al-Qur'an. Nah, kaulâ bi' sampèyan kan ghi' ta' nemmo tamba. Ghi' ta' nemmo tamba, jhâ' ghân penyakit zahir, penyakit batin pun ta' bisa ètambâi bi' Al-Qur'an. Al-Qur'an huwa syifa'un lima fis sudur. Al-Qur'an nèka dhâddhi obhât lima kaangghuy penyakit fis sudur sè bâdâ è dâlem dâdâ, dâlem atè. Pernahkah kaulâ panjhennengngan nemmo katennangan kalabân Al-Qur'an? Ghi' ta' nemmo. Ghi' ta' nemmo. Ta' onèng mon sampèyan, mon kaulâ ghi' ta' nemmo katennangan kalabân Al-Qur'an. Ghi' lebbi tennang ngèdhing musik. Ghi' lebbi tennang kalabân nyongngo' pemandangan. Ghi' lebbi terhibur kalabân macem-macem. Al-Qur'an ta' bisa menghibur. Al-Qur'an ta' bisa matennang. Padahal Al-Qur'an nèka bisa dhâddhi obhât kaangghuy orèng sè andi' panyakèt atè bingong, atè sossa. Apa polè panyakèt zahir, panyakèt batin ta' mampu èobhâti bi' Al-Qur'an. Padahal Al-Qur'an nèka adalah dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon coma sampèyan ngandellaghi obhât, was-sihhatu bil adwiyah. Mon karo coma ngandellaghi obhât, pabânnya' obhât, karo pabrikna sè ta' èontal. Dokter dhisa ta' jhudhu, dokter dinna' ta' jhudhu. Malang, Pasuruan, Probolinggo, Sorbhâjâ, sampè' ka Jawa Tengah, sampè' ka Solo, ta' nemmo tamba. Ta' jhudhu. Jhâ' ngandellaghi tamba, jhâ' ngandellaghi obhât, ngandellaghi Allah. Ikhtiar kaulâ bi' sampèyan obhât. Karna sadhâjâ nèka attas kasokanna bân karsana Ghustè Allah. Oleh karena ka'dinto, ta' bisa kaulâ panjhennengngan odi'â neng kobhurân jembhâr nèka tanpa ngèbâ sango, ta' bisa. Jembhâr, sè penting èbâ jembhâr, ta' bisa. Èbâ jembhâr bi' napa? Kecuali bi' amal. Adâ' carètana orèng nyabbrâng è tasè' nèka bisa lèbât, kecuali ngangghuy alat untuk nyabbrâng, parao, kapal, buru bisa nyabbrâng. Rowa tasè', tasè'na omor. Bânnè tasè'na kapal, bânnè tasè'na parao, tasè'na omor. Bânnya' orèng tasellem neng kobhurân nèka ponan. Kal ghariqil mughawits, Kanjeng Nabi sè adhâbu, enga' orèng tasellem sè selalu mènta bantuan bân pertolongan. Mandhâr moghâ rèng seppo sè ampon sobung omor èsalamettaghi dening Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Iyâ bâdâ orèng nyabbrâng ka tasè', ta' osa kapal jiyâ bâdâ, kèng coma iyâ rèng saktè. Jhârâng jiyâ la satèya bâdâ neng Tongas nèka nyamana Bhuju' Ghâmparan. Onèng Ghâmparan, bân? Bengkiya'. Dâri Madhurâ, dâ' Tongas Penthongan, Wringinanom, Tongas Probolinggo. Lah nèka ca'an carètana, wallahu a'lam. Lerres ta' lerressa. Carèta nèka bisa mutawatir, ya bisa carèta dhaif, riwayatta kaulâ coma dâri orèng. Carètana dâri Madhurâ nyabbrâng ka Jhâbâ nèka ta' lèbât, ta' nompa' parao, ta' nompa' kapal, nompa' ghâmparan sampè' koca' Bhuju' Ghâmparan. Apa amalla? Ta' bânnya'. Fatihah tello kalè. Jhâjhâl dhâggi'. Jhâ' nè'-sakonè', Pa'. 300 kalè. Jhâ' jhâjhâl è tasè', bu ta' abâli empèyan. È songay, yâ, è dimma yâ dam dinna' arè Cempolong. Bâca 300, meddhem empèyan pon lonca' di attas. Èjhâmin, dheng-dheng kopèng empèyan. Bânnè Fatihana sè ta' mandhi, colo'na kabânnya'an dhusa. Bânnè Al-Qur'an sè ta' bisa dhâddhi tamba ka dâlem atè, kèng atèna pon ta' mampu ètembus kalabân cahaya Al-Qur'an. Paham ènggi? Nah, karena ka'dinto, nèka nasèhat dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng sè neng alam kobhur ghellâ' èpajembhâr bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpajembhâr kobhurna, èparo'om bâuna èpajembhâr kobhurna. Sabârâmpa lanjhângnga jembhâr ghellâ' lèbâr, panjang lèbârra, sejauh mata memandang, lèbârra, jembhârra, ènggi panèka sajâuna mata nèka nèngalè'è, ènggi nèka lèbârra bân jembhârra kobhurân orèng-orèng sè salamet è dâlem kobhurra. Nah, ghi' torè dâri mangkèn. Berusaha kaulâ bân panjhennengngan majembhâr, mapaddhâng. Bânnya' cara-cara nèka, bânnya', bânnya' cara-carana. Ta' andi' amal, sè penting ta' andi' amal polè kaulâ, ta' andi' amal polè. Kecuali amal apa? Amal wajib tok. Iyâ la amal wajib tok jiyâ la jâgâ. Mon pajhât la ta' mampu amal sè laèn. Sokor abâ' la ta' andi' ongghu, ngajhi ta' kobhâr. Alako sip-sibân. Pagi berangkat, sore molè. Dâgghi' darusan ya ta' kobhâr, la paya lesso. Malem, dâgghi' sobbhu, durung sobbhu la yap-siyap marè saor, terros dâ' remma ta' andi' amal polè. Ta' andi' amal sunnah polè monan. Kecuali amal sè wajib, kecuali amal sè wajib. Èriwayataghi bâdâ orèng dâri sahabat Ansor. Jaa anna rajulan, èriwayataghi dhinèng Sayyidina Abdullah bin Jabir Al-Ansari bin Abdillah Al-Ansari, riwayataghi anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng lakè' atanya secara langsung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, "Ara'aita idza shallaitul maktubati wa sumtu Ramadhana wa ahlaltul halal wa harramtul haram wa lam azid an dzalika syai'a, a adkhulul jannah ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, kaulâ terro atanya ka panjhennengngan. Ara'aita, bagaimana pendapatmu? Idza shallaitu al-maktubati, jika aku hanya mengerjakan sholat lima waktu. Wa sumtu Ramadhana, aku hanya mampu puasa di bulan Ramadan saja, tidak mampu menambahi daripada ini, ya Rasulullah. Ta' andi' amal sè sunnah kaulâ. Sholat lèma bâkto, pasa bulan Ramadan, wa ahlaltul halal, dhâ'ârân kaulâ halal, pakerjaan kaulâ halal, kaulâ, kalakowan kaulâ saarè-arèna halal. Wa harramtul haram, bân kaulâ jhâu daripada perbuatan sè haram. Wa lam azid an dzalika syai'a. Kami tidak mampu menambah daripada ini, ya Rasulullah. Cuma ini amal kami, ya Rasulullah. Kemampuan kami hanya ini, ya Rasulullah. Hanya mampu sholat lima bâkto, hanya mampu puasa bulan Ramadan, hanya mampu pekerjaan yang halal, menjauhi daripada perbuatan sè haram. A adkhulul jannah? Apakah aku masuk surga, ya Rasulullah? Faqala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Na'am. Ai anta fil jannah." Iya. Engkau masuk surga. Iya, na'am. Sokor sholat lima bâktona jâgâ. Pasa bulan Ramadhan lakonè, dhâ'âr sè halal, lakona halal, jhâuwin parkara sè haram, hindarèn dhâ'ârân sè haram, jhâ' tambâi pa-apa polè la, mon sampèyan ta' mampu. Mon pajhât ta' mampu. Wa ahsantum, lebbi bhâghus polè mon sampèyan bisa melebihi daripada nèka. Bisa apasa Sennèn Kemmès, bisa apasa Syawal marè sanèka. "Man shoma Ramadhana, tsumma atba'ahu sittan, faka'annama shomad dahr." Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan, kemudian berpuasa 6 hari di bulan Syawal, tangghâl 2 apasa, tangghâl 1 ta' ollè apasa. Haram hokom orèng apasa neng tangghâl 1 bulân Syawal, yakni tella sandher. Tangghâl 2 apasa sampè' tangghâl 7, berarti ta' apasana marè. Tsumma atba'ahu sittan, ètoro' bunte' kalabân 6 arè bulân Sabâl apasa, faka'annama shomad dahr, berarti orèng nèka èghânjhâr bi' Ghustè Allah, èghânjhâr bi' apasa sataon. Dâ' remma. Apasa sataon sampèyan ta' bu-ambu, Pa'. Coma neng 6 arè apasa. Mon kèra'a sampèyan nèka ta' sombong, mon kèra sampèyan nèka ta' bangga kalabân amalla, mon kèra sampèyan tako', tako' ujub, tako' bangga, tako' ta' padâ bi' laèn, laèn ngakan kabbhi engko' tho' ta' nyaman dhibi', bânnè ta' nyaman karna engko' ta' bisa ajâgâ amal rèya, tako' ta' ikhlas karna Ghustè Allah, ya Sennèn Kemmès. Orèng sè apasa Sennèn Kemmès saminggu, èghânjhâr sabulân. Setiap minggu terros sampè' nèka notok, èghânjhâr sataon. Ya Sennèn Kemmès bhâi mon pajhât kabâtèr abâ' tako' sombong, tako' ta' ikhlas. Ta' bisa nambâi dâri nèka sampèyan. Ta' bisa nambâi 6 arè rèya. Coma pas bulân Ramadhan to. Sokor jâgâ ongghu Ramadhan nèka. Jâgâ marèpatta, jhâ' mamandhâng parkara sè haram, jâgâ kopèngnga, jhâ' ngèdingngaghi parkara sè haram. Lamon sampèyan apasa kèng pancet, wa harramtul haram. Apa, bânnè wa harramtul haram, bânnè menjauh daripada perbuatan sè haram. Sabhâligghâ ngalakonè parkara sè haram, ya, apa ghunana apasa, Pak? Solat lèma bâkto, apasa bulân Ramadhan, kalakowan bân kakanan sè halal, kakanan jhâu bân parkara dâri parkara sè haram, cokop ghâbây sangona ka sowarghâ. Mon pajhât ta' bisa nambâi ongghu. Ya bakhtukum, bhâjjhâ ongghu ghulâ bi' sampèyan, beruntung ghulâ panjhennengngan mon bisa solat tarawih. Mon bisa maca Al-Qur'an, ghi' nyisipaghi sebagian daripada ollèna lako ghellâ' untuk bersedekah. Ya bakhtukum wa ya sa'dukum. Berbahagialah kaulâ bân panjhennengngan, bhâjjhâ ongghu kaulâ bân panjhennengngan. Mon bisa nambâi daripada amal nèka, seandainya bâdâ orèng pas-pasan amalla, Pak. Solat lèma bâkto, pas sabulân Ramadhan, kalakowan bân kakanan sè halal, jhâuwin kakanan bân kalakowan sè haram, cokoplah. Kaangghuy sangona maso' ka dâlem sowarghâ. Sowarghâ sè dimma? Ya, wallahu a'lam. Pokokna sowarghâ. Terro padâ bi' sowarghâna orèng-orèng sè, oh ya, ta' bisa. Jhâ' rèng arowa mon abhâjâng malem ghân 1000 raka'at. Imam Ali Zainal Abidin. Anèka mon asolat, pernah beliau teppa' asolat nèka compo'na kebakaran. Compo'na kebakaran. Orèng padâ ghubung. Èsèram compo'na Imam Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib, kompoyya Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali Zainal Abidin nèka. Èkoca' Zainal Abidin karna ghus-bhâghus orèng ibadah, Ali Zainal Abidin. Èsèram bi' masyarakat neng kota Madinah sa'at nèka. Kebakaran, kebakaran. Ternyata Imam Ali Zainal Abidin èpangghi kabâdâ'ân asojud è dâlem solatta. Orèng padâ ghubung kabbhi. Ma' bisa panjhennengngan ta' ngarassa'aghi dâ' panassa apoy? Sementara compo'na sampèyan kebakaran yang sangat dahsyat, kebakaran yang sangat besar. Compo'na sampèyan ampon ludes terbakar, sedangkan panjhennengngan ghi' pancet dâlem kabâdâ'ân asojud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jawab beliau, "Engko' ta' ngarassa'aghi panassa apoy dhunnya, karna engko' ghellâ' è dâlem solat maca ayat sè nerrangngaghi tentang panassa apoy naraka." Ghulâ bi' sampèyan. Tarawih abit sakonè' la paya bisa awai. Imam la parasaan. Wai. Amin la nyenggreng. Waladhdallin. Amin, amin. Waduh, ablayer. Amal kadhi maso' sowarghâ. Sowarghâ cèthagghâ jiyâ. Bhâjâng sè dâ' remma, yâ bhâjâng sè ghenna, Pak. Solat sè teppa'. Pasa sè dâ' remma, apasa sè zahir batin, bânnè coma ta' ngakan, ta' ngènom èjâgâ, marèpatta èjâgâ, lèsanna èjâgâ, kopèngnga tanang, sokona èjâgâ, apasa kabbhi. Mon karo ta' ngakan, ta' ngènom, kellar apasa. Ana' kaulâ apasa sè nomer tello' nè 2 taon pon. Bakir nèka apasa. Mon mama' nèka apasa, kèng apasa ta' ngakan nasè', kèng ngakan emmi. Mèngkar kana' kènè', Pak. Enten nuduwaghi jâ bahwa kana' kènè' pon kellar apasa. Dhâddhi tojjhuwân rèng apasa nèka bânnè ta' ngakan ta' ngènom, tapè la'allakum tattaqun. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Èwâjibhâghi apasa bulân Ramadhan dâ' ka kaulâ panjhennengngan, sopajâ napa? Bânnè sopajâ. Niscaya kaulâ bân panjhennengngan, la'alla bânnè bi ma'na taraji, tapè lit tahaqquq. Mon bâ'na apasa ongghu dengan sebenar-benarnya apasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana kewajiban apasa dâ' ka orèng-orèng sebelum kaulâ bi' sampèyan, kèng bânnè bulân Ramadhan. Tettep bâdâ kewajiban apasa kèng bânnè bulân Ramadhan. Ramadhan khusus ommatta Ghustè Kanjeng. Adâ' laèn ommatta Kanjeng Nabi andi' Ramadhan, Pak. Ghânjhârân dilipatgandakan, sè wajib dilipatgandakan, sè sunnah èghânjhâr wajib bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èghânjhâr kabbhi, dilipatgandakan kabbhi. Sampè' para nabi-nabi sè laèn pon èrè terro andi' ommat enga' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Ghi pon. Karna pon anèka pon pèlèyan dâri Ghustè Allah. Arapa ommatta Kanjeng Nabi rè mè' molja? Pa-apa rè mon kamolja'an sabâb dâri Al-Qur'an. Al-Qur'an bâca. Mompong bârnèng bulân Ramadan, nèka sè majembhâr kobhurân kaulâ sampèyan, Pak. Karna nèka pembahasan tentang pelebaran. Bânnè pelebaran jalan rèya. Bânnè pelebaran kaplingan nèka. Nèka pelebaran kobhurân. Dâ' remma cara malèbâr, ghânèka. Amal sè soleh nèka. Mon ta' èpalèbâr, ta' bisa lèbâr. Palèbâr dâri mangkèn. Karna teppa' bâb palebaran nèka. Harus kodhu palèbâr. Kalabân amal sè soleh. Mompong bârnèng bulân Ramadan, Al-Qur'an èbâca. Èngghi? Al-Qur'an èbâca. Jhâ' manossa. Arèya sè apasa nasè' rè dâteng. Jhâ' orèng, Pak, jhâ' orèng. Malem dhâddhi malem sè teristimewa. Malem napa nyamana? Lailatul khairun min alfi syahr. Tatanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amrin salam, salamun hiya hatta matla'il. Malaikat Jibril ta' pernah toron setelah sèdhâna Kanjeng Nabi, kecuali malem Lailatul Qadar. Arapa maè malem Lailatul Qadar ma' molja? Sabâb nèng malem Lailatul Qadar nèka malem ètoronnaghi Al-Qur'an. Malem bisa molja sabâb Al-Qur'an. Bulân Ramadan ta' padâ bi' bulân-bulân sè laèn. Arapa bulân Ramadan ma' ta' padâ bi' bulân-bulân sè laèn? Karna bulân Ramadan nèka syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Lagi-lagi Al-Qur'an. Ramadan bisa molja sabâb nèng bulân Ramadan ètoronnaghi Al-Qur'an persis nèng malem-malem Lailatul Qadar. Bulân dhâddhi molja karna Al-Qur'an. Malem bisa molja karna Al-Qur'an. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi yang termulia, menjadi nabi yang terutama. Arapa? Sabâb Kanjeng Nabi ètoronnaghi kètab Al-Qur'an sè ka'dimma Al-Qur'an nèka adalah intisari daripada kètab-kètab Allah Subhanahu. Gabungan dâri kètab Taurat, Injil, Zabur, èpapolong nèng Al-Qur'an. Intisarina kètab-kètab sabellunna Al-Qur'an terkandung bâdâ dâlem Al-Qur'an. Ghi' korang parcajâ. Ommatta Kanjeng Nabi dhâddhi ommat sè termulia. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Bâ'na rèya dhâbuna Ghustè Allah dhâddhi ommat sè termulia. Arapa ommatta Kanjeng Nabi ma' dhâddhi ommat sè palèng molja? Sabâb ommatta Kanjeng Nabi ènarèma sanyama Al-Qur'an. Kèng sayang, seribu sayang, Al-Qur'an ta' patè èbâca kecuali èbâca nèng Ramadan tok, Pak. Keluar dari Ramadan, adâ' rèng polè maca Qur'an wis. Bi' ker speaker èpatoron. Adâ' rèng solat sunnah polè, kecuali nèng bulân Ramadan maca Qur'an, kecuali solat sunnah nèng bulân Ramadan, maca Al-Qur'an bulân Ramadan, solat berjamaah bulân Ramadan. Nèka dhâbuna Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, "Ubbadus syahr," penyembah-penyembah bulanan. Coma sabulân rè nyembâna. Hah? Kobhurân bisa jembhâr, kobhurân bisa paddhâng, sebagaimana kemuliaan-kemuliaan sè ampon èsebbhuttaghi. Bulân molja, malem molja, nabi molja, sakabbhiyânna molja. Kobhurân bisa paddhâng, bisa jembhâr kalabân apa? Al-Qur'an. Hah? Bâca jhâ' ka-sengka. Dinah mastè ta' mèlo mèk. Coma ta' nèng emmè ta' maca Qur'an. Ta' kobhâr ta', jhâ' rèng mangkèn HP bisa èberri' mushaf. Kèng tè-atè mon sampèyan nèng HP bâdâ Al-Qur'anna jhâ' bân-sarobân. Bâca. Korang nyaman dâ' remma mangkèn sampèyan. Akhèrra, sè rèng sè ngajhi rèng HP-na tok. Mon bâdâ telpon, nada adhâringnga ngajhi. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." "Weh, halo, apa?" Bâdâ telpon polè. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Orèng maèn domino, jrukongan samalem. Dhâddhi sè maso' sowarghâ HP-na. Cè' HP-na malolo sè ngajhi. Paddhâng, HP-na malolo sè paddhâng, kobhurrâ ya petteng calèmotan. Papaddhâng, pajembhâr. Sèra sè ta' terro paddhângnga? Terro ta' terro? Terro. Sèra sè ta' terro jembhâr? Sampèyan odi' neng dhunnya bhâi matè lampu sakejjhâ', Pak. Duwâ' arè bhâi matè lampu. Waduh. Èdingngaghi bhântana la. Tadâ' sè bhendher. PLN taè wau tè. Bâna duwâ' arè, la bâjângaghi neng kobhurân rè saabiddhâ nèka ghuli sampèyan nèka petteng. Moso' nyaman odi' dâlem kabâdâ'ân petteng. Sampèyan odi' bucor ghentèngnga bhâi ta' nyaman, copè' bungkona bhâi sampèyan korang jembhâr ta' senneng. La terros dâ' remma kobhurân ghuli sampèyan. La copè' kadhâ' jârèya ghi' pacopè' bi' ma'siyat. La petteng nga' nèka ghi' papetteng bi' ma'siyat. Ètamba petteng calèmotan, Pak. Nah, Ramadan nèka kasempatan ghuli sampèyan untuk atobhât. Ramadan nèka kasempatan untuk mapaddhâng majembhâr kobhurân. Insyaallah. La marghâna ènasèhatè nga' nèka nèka. Orèng molaè ènasèhatè nga' nèka, Pak. Adâ' sapana. Molaè sebbhut kobhurân jâ ka tana kabbhi, tao presiden, gubernur, bupati, DPR, adhu. Olar jâ la nganga kadâ' dâ' bâgiyânna jiyâ. Adâ' sapana, marghâna ad-dani wasyarif. Orèng sè terhormat, orèng sè terpandang, orèng sè terkaya, termiskin, terhina, maso' kabbhi ka dâlem kobhurân, adâ' sapana. Wis edisi terakhir mola omong kobhurân jârèya, Pak. Molaè èomongè kobhurân ghi' ta' matobhât, ya omong apa polè? Omong apa polè? Tadâ' polè sè bisa dhâddhi tamba. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Udzkuru hadzimal ladzat." Bâdâ sè adhâbu bidzal. "Udzkuru hadzimal ladzat," bâdâ sè riwayat laèn, "Udzkuru hadimal ladzat," dal. Bâdâ udzkuru, bâdâ aktsiru. Aktsiru min dzikri hadimil ladzat, aktsiru min dzikri hadzimil ladzat, bidzal. Bâdâ bidzal, bâdâ biddal. Ma'nana, udzkuru, nga'-enga'a bâ'ân, hadzimal ladzat, ay qati'ul ladzat, dâ' ka parkara sè bisa maputus dâ' ka kanè'matan. Al-ladzat, yakni ladzid. Udzkuru hadimal ladzat, eddal, pabânnya' nga'-ngenga' parkara sè bisa marobbhu dâ' ka kanè'matan. Apa jârèya? Qalu, maka para sahabat adhâbu, "Ya Rasulullah, wa ma hadzimil ladzat?" Napa sè bisa maputus daripada kanè'matan nèka, ya Rasulullah? "Al-maut, al-maut, al-maut." Tello kalè Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-maut, al-maut, al-maut." Matè, matè, matè. Dâ' remma. Apèsa kabbhi, kendaraan apèsa, jabatan apèsa, bungko apèsa, keluarga apèsa kabbhi, kecuali amal sè ta' apèsa ko'. Kecuali perbuatan kulâ sampèyan sè ta' apèsa. La ilaha illallah. Moga, mator moga padâ salamet kabbhi. Jhâ' ngaremmaghi amal. Sekecil apapun amal ibadahna. Mungkin kalabân ibadah sè sakonè', amal sè sakonè', tetapi nèka sè bisa majembhâr, sè bisa mapaddhâng ka kobhurân, atau sè bisa menghibur kulâ sampèyan, minimal è dâlem kobhurân bisa dhâddhi penghibur. Èdhâbuwâghi, "Ya'ti anisun fi qabrika yu'nisu wahdataka." Kelak akan datang seseorang teman dalam kuburmu. Yu'nisu wahdataka, yang akan menghibur di saat kamu sendirian. Fataqulu lahu, engkau akan berkata kepadanya, "Man anta yarhamukallah?" Siapakah gerangan engkau, wahai orang yang dirahmati oleh Allah? Fayaqulu, maka orang tadi itu berkata, "Anas sururul ladzi adkhaltahu ala fulan." Aku adalah perbuatan kebahagiaan yang telah engkau pernah memasukkan atau engkau telah membahagiakan orang lain. Engko' rè kebahagiaan sè bâ'en selama odi'in pernah membahagiaki orèng laèn. Sekecil apapun kebahagiaan tersebut, engko' sè ta' èpawujud bi' Ghustè Allah, èparobâ orèng ghântheng. Mabhunga orèng. Mabhunga orèng, ya ikhwani. Mabhunga orèng rè bisa dhâddhi penghibur neng kobhurân. Yu'nisu wahdataka, sè bisa menghibur kulâ sampèyan neng kobhurân. Surur alladzi adkhaltahu ala fulan. Kebahagiaan yang pernah kita masukkan kepada orang lain. Kebahagiaan yang telah kita berikan kepada, membahagiakan orang lain. Sekecil apapun bentuk, membahagiaki atèna orèng laèn, bisa èghânjhâr nga' nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah terros dâ' remma membahagiaki atèna orèng towa duwâ'. Membahagiaki atèna orèng laèn èghânjhâr bi' Ghustè Allah, bahkan è dâlem riwayat laèn, "Faja'alahullahu min dzalika surur alfa malakin yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah." Diciptakan daripada kebahagiaan tersebut 1000 malaikat yang ditugas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memintakan ampunan kepada orang tersebut sampai hari kiamat. Membahagiakan atèna orèng, èdhâddhiyâghi malaèkat bi' Ghustè Allah, 1000 malaèkat tugas mènta'aghi saporana sampèyan. Lah terros dâ' remma mon mabhunga atèna orèng towa. Terros dâ' remma mon mabhunga atèna ghuru. Mon mabhunga atèna orèng towa, mabhunga atèna orèng bâ' nga' nèka ghânjhârânna ko'. Allahu Akbar. Karena ini to mangkèn sa'atta bhuka malaghi orèng towa. Saor enga' dâ' rèng towa. Apa biyasana rèng seppona sampèyan neng-sennengnga, pabhunga atèna. Matakerjhât jhughân sanèka dhusa rajâ. Bahkan dhusana matakerjhât orèng sè beriman lebbi rajâ dhusana enga' marobbu daripada Ka'bah. Apa bâdâ dhusa sè lebbi rajâ tènèmbhâng marobbu Ka'bah? Tadâ', kecuali matakerjhât atèna orèng sè beriman. Pas pakowa mon matakerjhât, matakèdhâ atèna rèng towa. Ya. Ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Karena ka'dinto nèka momen bulan Ramadan nèka luar biasa, Pak. Bisa membahagiaki orèng laèn, bisa membantu orèng laèn, mèrri' ngakan orèng laèn, makennyang orèng laèn, mabhunga rèng seppo. Nèka momen luar biasa bulan Ramadan nèka. Rèng towa kaulâ tadâ', Ustaz. Pon tadâ' omor, matè kabbhi ponan. Ghânjhârân tahajjudda bâgi ka rèng towana. Ghânjhârân maca Al-Qur'anna bâgi ka rèng towana. Ghânjhârân sodakona bâgi ka rèng towana. Ha? Berarti sampèyan ampon mabhunga kalabân kèrèman-kèrèman Fatihah, Al-Qur'an, sodako, dan lain sebagainya. Maka rèng seppo ghellâ' aromasa bhunga, aromasa senneng, aromasa jembhâr bân paddhâng kobhurrâ, sehingga rèng towa ghellâ' amènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahummaghfir liman nawwara qabrana." Ya Allah, sapora'aghi dhusana orèng sè mapaddhâng kobhurân kaulâ. Papaddhâng kalabân Al-Qur'an. Ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Allahumma. Sè ghi' bâdâ omorra tambâna omor sè barokah, sihah wal afiyah. Sè sakè' mandhâr parèngna sehat, èjhâuwâghi dâri saghâlâ bentuk panyakèt. Sè tadâ' omor mandhâr moghâ èangka' dârâjhâddhâ, èsapora'a dhusana, èkatarèma'a sadhâjâ amal saèna. Bân mandhâr moghâ kobhurrâ dhâddhiyâghi kebbhunan sowarghâ, èjhâuwâghi dâri adzab kobhur, adzab naraka, èpamaso'a dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah, bi ghairi ru'yatil itab wal adzab. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. غفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. يا الله، فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. وفعلا كرما. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر مصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب غرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برا وبحرا، خصوصا مؤلف هذا الكتاب من، ثم إلى روح الشيخ عبد الرحيم بن القاضي وأصوله مغفور، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله، ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغاشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا القرآن وما عملنا من أعمال الصالحات في شهر المباركة. أعد علينا وعلى المسلمين سنين بعد سنين وأعواما بعد ما تحب وترضى. أعنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن، واحفظنا وإياكم من جميع الذنوب والآثام. وعلى ما أسلافنا الصالحون مثل جلسة نوينا وعلى ما طلبوا طلبنا وعلى ما قصدوا قصدنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة.